Ad ken-iɛuzz Rebbi, ur ken-iḥeccem Rebbi, ncallah, kenwi daɣen, ad ken-iɛuzz Rebbi daɣen, imi i d-terzam ar ɣur-neɣ, s iked leqder i ɣ-tessekrem, d lemḥibba i ɣ-tḥubbem, yermi d-tesfuḥem kra n tiẓudya ar ɣur-neɣ, i d-testeqsam akka. Tura, mačči d lɛibad iɣran neɣ ifehmen neɣ itɣurben neɣ issnen, nekkni d tin iqqaren akkenni d lefhama tabeɛrit. C'est-à-dire, abeɛri-agi-nni, mebla leqraya, mebla, d Rebbi kan i d-ifkan, nek ma yebɣa Rebbi ad d-yefk, issen axxam. Lḥaṣun, umbeɛd nenṭeq s teqbaylit-agi-nneɣ, s tagi, s tɛulit-agi n teqdimt-agi, tagi udewwar, tagi n taddart, tagi lɛamaliya-nneɣ, umbeɛd ad wen-d-iniɣ taqbaylit, ilaq ad nɛelmet belli d yemma-s n lluɣat merra. Acuɣer i d lluɣat merra? Acuɣer yeɛni i d ṣṣut lɛali? Nesɛa lemtul, nesɛa isefra, nesɛa iquliyen, nesɛa ccna, ttɣennint lxalat ttcewwiqent, ttrebbint f lṭufan ttcewwiqent, ttruccunt-d ixxamen ttcewwiqent. Donc, yesɛa, yella d acu ara d-inin. Irgazen daɣen, Dda Lḥusin, ttcewwiqen akka deg userwet, deg Ama deg tmegra, ṣaḥit, ama deg userwet, ama deg tmegra, ama tiwizi, tteẓẓun, neɣ berrzen, neɣ kerzen, neɣ akkagi, yella d acu i d-qqaren, même deg uzemmur, ama leqḍet lxalat, ttemɛebbarent, ttemɛebbarent, ça veut dire xeddment les concours. Les concours. Qqaren-as lǧameɛ timiḥrac. Ṣaḥit, ad tɛeggeḍ walbeɛḍ yiwet, ad s-tini, "Kkiɣ-d s wadda, aḍar-iw yedda, ma d kemmi a Werdiya, rḥan ak tbarda." Umbeɛd ad ḍsen akkid. Widak isserwaten. Ad d-gren daɣen-nni annar ar daxel n unnar, yeɛni timẓin, irden. Ifellaḥen-nni ttɛeggiḍen bac ad wexxren leḥmu-nni. Les cris, qqaren-as les cris de bonheur. Ṣṣut, yeɛni, issefraḥen. Wa zzeɛ-itt, wa yebɣa yejmeɛ-itt. Ya lmenɣuda m lḥenni, taffa ad taweḍ igenni. Lmenɣud-agi d lḥaǧa ikrazin, d lḥaǧa isneɣden. Am lḥenni, c'est-à-dire, ilaq ad inɣed am lḥenni. Ccɣel la poudre. Ẓriɣ ur d-tefhimem ara d acu. Ya lmenɣuda m lḥenni, taffa ad taweḍ igenni, wa zzeɛ-itt, wa yebɣa yejmeɛ-itt, qleb-iten. C'est-à-dire, tella lhedra issefraḥen. Yeɛni, f teqbaylit, même ixxamen uqbayli, axxam uqbayli, s wedɣaɣ i yebna. Iɛemmed sekren-as-d un toit s lqermud, s yijga, s lluḥ, illa lmeddawed, tella tkanna, illa udebder, illa ukeddar n srir, illa lɛetba n tewwurt, illa lkanun, yenna-yak lkanun i t-iɛemren d isɣaren, lǧameɛ i t-iɛemren d imɣaren. Umbeɛd bac ad d-txedmeḍ axxam am winna, c'est une villa s daxel n l'abri. Umbeɛd rrezq-ik dinna, zzit-ik din, lmal-ik din, ayaziḍ-ik din, nneɛma-k dinna, usu-k dinna, umbeɛd ma ad d-tekkreḍ ad d-twaliḍ lwacul-ik zdat-k. I win mi qqaren ičča lmal iferḥ bab-is. Ulac les soucis. Mi tura lɣaci aql-aɣ nefreq, nesɛa dderya ulac-iten. Leḥwari annect-a lhant d tilmawin. D tilmawin. Yiwen wexxam yettawi acḥal n terras. Ṣaḥit, twalaḍ tura yeɛni lbenna n tmurt, lbenna uqbayli, yesɛa même lhaciya-s, aserdun-is neɣ aɣyul-is. Anta tamurt deg ixeddmen tabarda? Yesɛa ddayer, yesɛa taqerruyt n tbarda, yesɛa ṭṭfer, yesɛa aggus, yesɛa lmeḥmel, yesɛa ticwirin, yesɛa tiɣrarin, yesɛa azembil, yesɛa dduzan merra s i yettneqqil leḥwayeǧ, yerna kul yiwet i wacu mi tlaq. Illa yiwen, qqaren-as lkaf. Lkaf d imdewwer akka, ttawin-d yes irden, timẓin, ibawen, bac ur degdigent ara, ad d-ruḥent akken s lemḥadra. Lkaf. Anda nniḍen twaliḍ akka dduzan am wagi? Addaynin-nni, nniɣ-ak, sliɣ akka yiwen sin temjadalen akka, yiwen iqqar-as, ttawin-d lḥayawan, ttɛicen imdanen d lmal. Anɛam. Irra-yas wayeḍ, nni-as, xaṭi a yemma-tneɣ, nni-as, lefhama ur tefhimeḍ ara. Nni-as, lmal-nni yettɛawan amdan, nni-as, yettak leḥmu. Lḥamu. Lḥamu-nni, lmal yesfayed zi-s umdan. Surtout déjà, anda ttnusen, gan deg taɛrict. Ṣaḥit, taɛrict, anɛam. Takanna. Ṣaḥit, d lmeɛna lɛali, yeɛṭik ṣṣaḥa, yettɛawan ama deg leḥmu, ama deg lemwansa, yerna tettwaliḍ ma yettwaq. Yerna neḥraz. Inneḥraz. Ur ttaggadeḍ ara, ur d-yettewt ara waddaynin. Xaṭi, ṣaḥit. بارك الله فيك، يعطيك الصحة. Tura ad neǧǧ lebda-nni ar tin nnayeḍ, tura nehder-d f lemɛict, yeɛni, n uqbayli, ur d-nettader ara tibḥirin, inurar, wihin, mačči d yiwet, iban belli nuder-d aqbayli, ça veut dire, nejmel-it-id merra. Tura neqqel ar l'Algérie-agi-nneɣ. L'Algérie-agi-nni, d'abord, ilaq ad tt-nḥubb, ilaq ad tt-nɛuzz, qqaren-ak, win isumḥen deg tmurt-is, izmer ad isemmeḥ ula deg uxxam-is. Yeɛni, d lmaɛica, yeɛni, d la remarque tameqqrant. Llant snat leḥwayeǧ ilaq ad tḥadreḍ. Ansa d-tawiḍ aɣrum i uxxam-ik, neɣ aɣrum akk, il faut le respecter. Ilaq, tufiḍ deg ubrid, ddem-it-id. Tufiḍ daɣ le drapeau, wwin-t-id waman, d timejjirit, d arugar, ddem-it-id. Mmuten fell-as yergazen. Umbeɛd l'Algérie-agi, amar ad tt-id-tilleḍ akka sufell l'avion, neɣ deg igenni, ad d-terreḍ ar lqaɛa, ad tt-id-twaliḍ ccɣel drapeau. Tesɛa awraɣ, d ṣṣeḥra, tesɛa idurar, tesɛa lfirmat, d tizegzewt, tesɛa akal aberkan, tesɛa lebḥer. Qqaren-ak c'est tricolore, c'est-à-dire, umbeɛd acuɣer i tettili toujours lebṣel deg tmurt-nneɣ, tettili lbaṭaṭa. Iḥma lḥal deg ṣṣeḥra, tella deg Qsenṭina, tella deg Beskra. Umbeɛd dinna illa usemmiḍ, illa leḥmu deg Leɣwaṭ, illa deg Ǧelfa, illa deg Busɛada. Tamurt-nneɣ wessiɛet, tesɛa lklima temxalaf. Temxalaf. Da yeḥma, da asemmeḍ. Daɣen yezmer ad imxalaf lxir-is, daɣen ad tafeḍ mkul lxir ittemɣay. Mliḥ. Llan tura dagi, tura deg wasmi nessen lɣerba-agi, atan dderya-nneɣ merra deg lɣerba, wa deg Kanada, wa deg la Norvège, wa dihin, wa d wa, mačči d tudert. Tidet. Adfel kul ass, absis kul ass, taguyt kul ass. Ɣas illa lxir, mi ma yella, nekkni tura nuysa neffeɣ. Filṭer akka, Allah ibarek, ad teffɣeḍ ar berra, iṭij. Même lmaɛica-agi nettɛic akka, samḥ-iyi ad kemmleɣ awal-agi, la phrase-agi, même tamɛict-agi nettɛic akka deg tmurt, qqaren-iyi-d warraw-iw, ruḥ-d ar dihin. Ur ttruḥuɣ ara, ḥbibi. Aql-aɣ nfukk-d azemmur. Ad zhu merra. Ad tawiḍ tazart, zzit, iɣi, a sidi, imeɛraḍen deg berra, iṭij, aɛeqqa ar aɛeqqa, ad teččar remya, ddehwat tameqqrant. Umbeɛd ifukk uzemmur-nni, neẓd-it-id, nečča amureǧ, nečča zzit, qqaren-ak aɣrum, d tazart, d zzit, ula d Rebbi iɛawez-it. C'est un plat préféré. Ah, oui. D rriḥa n tmurt, d rriḥa n lwaldin, d rriḥa udewwar, d rriḥa n taddart. Akka, c'est-à-dire, umbeɛd nfukk azemmur. Tura neqqel, tura d-nenna aɣ-d lebṣel ad t-neẓẓu. D lmelḥ, lpuẓu n lebṣel, les échalotes i d-itteddun, d leḥmu. Ad tɣazeḍ une salade akken s lebṣel, ad tɛeddiḍ ar tebḥirt, ad teẓẓuḍ, ad tberzeḍ, ad tkerzeḍ. Ad tagi d lḥayat. Neɣ tenwiḍ asma tufiḍ idrimen kan ad ternuḍ. Mačči kullec d idrimen. Mačči kullec d idrimen deg ddunit. Xaṭi, d ṣṣeḥ. Nnas kra i telwiḥt, kra i terwiḥt. Akka mi tebdert akka f lmakla, yeɛni f lbenna. Kečči da, lxedma-inek, xilla i txedmeḍ d akuizini. La, a gma, ar t-nexdem merra, nexdem, yeɛni, kerheɣ, ur ḥmileɣ ara, yeɛni, ad d-hedreɣ f leɛmer-iw. Parce que, même s taɛrabt qqaren awal-agi, أعوذ بالله من كلمة أنا. Ihi tura, la phrase-agi, ur ttḥibbiɣ ara ad ṭṭalaɛeɣ fell-as, d acu icerref kan. Am win ikkaten zzit. Ittusemma nniɣ-ak-tt-id, yeɛni, bac ad tiliḍ daɣen ttejriba-inek n ddunit deg domaine-ayi-nni, useṭbex, par exemple. Tura nexdem akamyun, xedmeɣ akamyun, nexdem afurgu, les casse-croûtes, nexdem ar ṣṣeḥra, xedmeɣ les Américains, d akuizini. Ssneɣ i la gastronomie-agi, française, italienne, orientale, d ayen i ssneɣ, yeɛni, c'est pour ça ttḥibbiɣ ad d-adreɣ akka, saɛa, saɛa, ad d-pikiɣ acemma deg lmakla. Ssneɣ umbeɛd ula deg uksum, ula deg usɣar, atan d les menuiseries, qqareɣ-asen aniwa i d asɣar merra lemxeyyer, qqaren-asen s teqbaylit nqiqeb. Nqiqeb-agi, aṭas n lɛibad ur t-nessin ara. Ur yesɛi ara même pas iberdan. Ad tkupiḍ akken i k-iɛjeb, ad d-tiniḍ amedɣaɣ. Ur yesɛi ara iberdan. Amesɣar, d ttejra mi deg udrar i tettili. S-yes i xeddmen la crosse, afus n tḥerrast, afus n umger. I d aɣsan, d wayi i d ifer n ttejra-yi i yellan deg drapeau n Kanada. Ṣaḥit, ad k-yeɛfu Rebbi. Atan Allah ibarek, am win iheddren d lfares. Win i yellan deg Tura deg la chaîne Issin TV, newwi-yawen-d amaynut. La chaîne Issin TV teldi-d taḥanut neɣ une boutique électronique di siselsa neɣ lqecc yesɛan logo n Issin TV, am les t-shirts, les hoodies, d kra yellan n tɣawsiwin iqqnen ɣer yidles amaziɣ. Win yebɣan ad yaɣ kra, ad iwali ddaw la vidéo. Annect-agi d afus, d afud i tmaziɣt d la chaîne-nneɣ sɣur wid i tt-iḥemmlen i wakken ara ǧǧuǧǧyent. Ansuf yes-wen. D ṣṣeḥ. Tura ma bɣiḍ ad k-d-awiɣ yiwet la blague kan akka ad ḍsen medden, xaṭer akka s-nkupi s la blague, ad neqqel ar les choses sérieuses, yeɛni, akken i s-yenna yiwen ujournaliste. Ayen i s-nniḍ akk d lɛali. Ncallah. Ama d la blague, ama d asefru, ama d Ncallah, ya Rebbi, ad ig Rebbi, ncallah, lehdur-nneɣ, yeɛni, d ṣṣwab akkit. Ncallah. Nniɣ-ak yiwen yebɣa ad d-yaɣ taɣaṭ, weṣṣan-t deg uxxam, nnan-as aɣ-d-taɣeḍ taɣaṭ. Ini-as d aḍebber i uqerruy-iw. Ziɣ-nni d attkal i yettkel di copier f medden. Anita i iṣelḥen. Iwweḍ ar ssuq, dewwer akka, dewwer akka, dewwer akka, iwala yiwen lǧiha-agi n At Buɛmucin, lǧiha n Sedduq. Ittsawam tiɣeṭṭen tiḍeɛfanin. Isawem yiwet ḥaca aglim d yiɣsan. Iqqel ar tayeḍ, iqqel ar tayeḍ, ini-as wagi i yettsawamen akka tiḍeɛfanin, sik tiḍeɛfanin i d lɛali, asma ad d-taweḍ axxam-ik, ad teṭṭaqet. Tma di rrbeḥ, uma rrxa. Rrxa. Netta ziɣ winna, ad abendayr i ubendayr-iw i tt-yuḥwaǧ. Ad aglim-is i yuḥwaǧ. A sidi, iɛna-t, ini-as walaɣ, ini-as atan uɣeɣ taɣaṭ-nni tsawmeḍ akken d tamezwarut, ini-as walaɣ tsawmeḍ-tt. Ini-as ṣafi d lɛali-tt i uyefki, neɣ i dderya, d tawfayat. Ini-as nekki a mmi mačči i uyefki, mačči i uksum, mačči i leksiba. I wacu-tt? Ini-as nekki d bu ǧrima, swa ad tt-xedmeɣ i lɣiḍa, neɣ i ubendayer, neɣ ma meqqret i ṭṭbel. Ini-as d aglim-is i yuḥwaǧeɣ. C'est-à-dire, toujours win iskupyiyen f medden, ad tɣelṭeḍ. Xdem kan ayen i d-inna, ayen i teẓra tiṭ-ik, d wayen i yesla umeẓẓuɣ-ik, d wayen i d-inna uqerruy-ik, ur ṭṭafar ara medden. Kul yiwen d acu i s-iwulmen. Ayen i k-iwulmen i kečč, maḥ ur s-iwulem ara i wayeḍ. Akka, ɛuzz Rebbi. Aywa. Nni-as mačči ma lsiɣ asebbaṭ n Ronaldo kan ad d-mmageɣ d Ronaldo. Ṣaḥit, d awal lɛali, Allah yeɛṭik ṣṣaḥa. Ad k-icebbeḥ Rebbi, ncallah. Icebbeḥ-ik, ncallah. Ɛla kulli ḥal, yeɛni, ad k-d-iniɣ, nekkni nekker-d deg taddart, nekker-d akka deg lfamilya ireznen, rzana, yeɛni, les sagesses. Alors, d tin i qqaren akken imezwura-nneɣ, ini-ak imɣaren-nneɣ ssawalen. Lxalat-nneɣ ttnawalent, dderya-nneɣ ttaɣen awal. Alors, c'est très important, amer ad d-tḥeṣleḍ akka deg lfamilya iṣelḥen, imeɛnen, icebḥen, irebḥen. Ma mi, ama ad tnasbeḍ, qqaren-ak am win iswan deg ṣṣdel. Kullec twalaḍ, d azedgan, mačči d ixeclawen. Tura, iwweḍ-d wass, ad tefkeḍ yelli-k i medden, illa ccek. Ɣas akka d-iruḥ s ukrabaḍ, akka, akka, meɛna izmer ad k-yesseɣleḍ, ad tenneqlab. Suf Allah, Allah zdaxel yeɛlem Allah. Yeɛṭik ṣṣaḥa. Yeɛni, ad ibqi Rebbi sser, ncallah, akkit. De toute façon, ad k-d-iniɣ, yeɛni, ḥaca widak ahat ad d-islen ur beqqun ara ameslay-agi, ini-ak win ittweḥḥiden, ay axir, wala win ittruḥun ar lǧameɛ toujours. Iɛebbden. Tfehmeḍ? Win ittweḥḥiden axir win iɛebbden. Wala win ittweḥḥiden, iqerreb ar Rebbi sebḥanu. Ma deg ddin illa tanect-aya. Win iweḥḥden Rebbi ssaɛa axir ma iɛbed Rebbi aseggas, acḥal akken. Atan Allah ibarek. Atan ziɣ tkemmleḍ-as-d akk-ya. Yerna aweḥḥed, deg wacu d-ikka, anisa i d tanaṣlit-is. Waḥidun la carika lahu. Itsemma waḥidun. Itsemma aweḥḥed iruḥ-d deg yisem n Rebbi. Akka. U nekkni s lmeɛna-nneɣ, ma tili s teqbaylit ttweḥḥid, zeɛma win qqimen ad ittxemmim, ad iwhem deg lexliqa Rebbi. Deg lexliqa Rebbi. Ṣaḥit. Anɛam, ih. Amdan, par exemple, deg uqerruy kan n umdan, fiḥel ma nkemmel akk i tani uqerruy, ad tafeḍ aman ittak-d umeẓẓuɣ, ttakent-d aman, allen ttakent-d aman, taqemmuct tettak-d aman, taxenfuct. Mxalafen akk. Wayi d arẓayanen, umeẓẓuɣ d irẓayanen, wallen d imelḥanen, uqemmuc kif kif. Ṣṣifa weḥd-sen. Aman, winna aman-nni umeẓẓuɣ d irẓayanen, Bac yettnuɣ abeɛɛuc ad ikeččem, axaṭer lɛebd yezmer ad igen, ad iruḥ ubeɛɛuc ad ikeččem, meɛna terẓeg-nni ad imug ccɣel n ccmeɛ déjà, ad inteṭṭ din, ad inteṭṭ u ad immet. D la colle. Temleḥ-nni, nni-ak ttgardin s allen. Nni-ak aksum-nni mexdum wallen, fragile, yezmer ad yeswiɣ. Nni-ak netta lemleḥ, dɣa zik ttɛeddin ajedluḥ, ttgardin, ur ttwaɣay ara s lemleḥ. Bac ad gardin s allen. Yettḥadar leḥwayeǧ. Aqemmuc ḥlawit bac ad yessiḥlew lmakla. Taxenfuct daɣen-nni, bien sûr. Ijemmeɛ aɣebbar. Yettenṭaṭ zi-s, ur yetteddu ara ɣer les poitrines. D awal lɛali, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛni, tettweḥḥid deg ddunit-ayini. Ad k-icebbeḥ Rebbi daɣen-nni, d ayen iṣelḥen, d ayen imeɛnen, wala budd Rebbi subḥanu daɣen-nni, ixleq-aɣ-d nnɛami. Nnɛami-agi-nni, d ayen iɛnan lemwakel. Illa ifelfel, tella ṭumaṭic, tella texsayt, tella llubyan, illa ifires, illa tteffaḥ, tella tẓurin, illa lexrif, tella ddegla, tella tazart, acḥal n nneɛmat i yellan. Akka, acḥal n leḥwayeǧ i teččiḍ deg wasmi d-tekkreḍ, yermi d ass-a u mazal ad teččeḍ. Akka, umbeɛd ulac ṭṭlaba tameqqrant d win ara yemmten ur iẓẓar ara lḥaǧa. Teččiḍ tiẓurin deg leɛmer teẓẓiḍ taɛrict. Teččiḍ lexrif d tazart deg leɛmer teẓẓiḍ amerɣun. Teččiḍ zzit d umureǧ deg leɛmer teẓẓiḍ ṭṭabeɛ. Teččiḍ ifelfel d ṭumaṭic deg leɛmer txedmeḍ tibḥirt. Llan lɣaci ad ttɛicen ḥaca belqemmuc. Netta lɛebd ilaq ad iḥerrek. Ulac acu yettḥibbi Rebbi subḥanahu, ɣas ad tesɛuḍ leɣlaḍ, les erreurs. Ulac win ur nɣelleḍ ara. Ad yaker, taker tiṭ-ik, ad yaker ufus-ik, ad tzideḍ, ad tneqseḍ. Wala budd mi ma teṭṭfeḍ talemmast, quand même d lemxeyyer. Ulɛali amdan, yeɛni, ilaq uqbel ad immet ad d-iǧǧ lḥaǧa, mliḥ, ad d-sfayden deg-s medden. Ṣaḥit. Acuɣer i k-qqaren, samḥ-iyi, maca iruḥ umeslay-agi, ini-k lɛebd, ini-k ǧeɛl-it am tmacinin-agi n place akka deg uxxam. La machine à laver, neɣ d afrijidir, neɣ d wihin. Ma yebranci ufrijidir, c'est que yessismiḍ, yettḥadar. Ma yeddibranci kan, c'est que ad yessexṣer. Lɛebd daɣen-nni, ma yella mazal iɣɣar, iḥeṭṭeḍ, ixeddem, ineǧǧer, il insiste, c'est que c'est bon signe, issibnin lḥayat-is. Ma yella ijmeɛ iman-is, d lexṣara merra. Ad yettawi ḥaca ddnub. Kulci yebna f uḥerrik. F uḥerrik. Asigna yettḥerrik. Kulci yettḥerrik. Lebḥer yesɛa lemwaji. Abeḥri, ccjer yetthuzzu-t waḍu. Ṣaḥit. Aman teddun. I kečč ay amdan, d acu akka yeǧǧan ad teqqimeḍ ad tberkeḍ kan din? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, akka ɛuzz Rebbi. Ilaq ad iḥerrek umdan daɣen. D awal lɛali. Yettḥerrik, kra yellan deg ddunit yettḥerrik. Wellah, iḍelli kan i d-tusa yiwet, yeɛni akka, uxemmem, ṭalleɣ isigna d aberkan. Iḍelli ẓid d ageffur cwiya, d lehwa. Alors, temɛebbar tegnawt, les nuages noirs. D'ailleurs, même targit, ini-ak ma targuḍ isigna d iberkanen, azekka-nni ruḥ ṣeddeq lḥaǧa. Atan illa kra. Ma turgaḍ izerman, kif kif. Ma turgaḍ ifeṭṭiwjen, kif kif. Ma turgaḍ times, ḥader. Ma turgaḍ ttɣennin, ḥader. Ttseddiq. Ma tṣeddeq, qqaren-ak ssadaqa terfeɛ lebla. Ɣas ad ibɣu Rebbi ad iḍru kra, meɛna ssadaqa ittqadar-itt Rebbi subḥanu, ittwexxir-itt. Akka? Ini-ak, alors ini-ak, am ara twaliḍ isigna d iberkanen, cwiṭuḥ akka d-ɣlin waman. Lɛebd daɣenni, ma yeḥzen, ma yefqeɛ, ma yennuɣna, ma yella yeččeḥ, ad d-ittru. Ad d-ɣlin imeṭṭawen. D tin i k-d-nniɣ akken zgelli uqbel ad nkumaṣi. Ini-ak, yeɛni, ulac acu yesseḥluyen amuḍin am taḍsa, am nnecraḥa, am lemwansa, am tiẓudya. Yeɛdel ma teččeḍ gar baba-k d yemma-k d jeddi-k d warraw-ik, ad tsetteḍ, ad tferḥeḍ, ad d-ittellay uɛebbuḍ-ik. Tinna qqaren-as nneɛma. Llant leḥwayeǧ ur sɛint ara ssuma. Ur sɛint ara ssuma. Ṣaḥit. Akka d taḍsa, d lehna, d lhawa. Bien sûr. D tiyi i yesɛan, ur tezmireḍ ara ad tqeyymeḍ akk. Ur tezmireḍ ara, d ṣṣeḥ. Acuɣer daɣenni, ɣas ad teṭṭseḍ ddwa, ɣas ad tettpikiyeḍ iman-ik, mais ma yella ur tefriḥeḍ ara, ur tḥelluḍ ara. Ini-ak lqewwa min lamraḍ iǧi min tteqlaq. Lqewwa n lehlak neɣ i ineqqen d leḥzen. Même les poulaillers, d acu i t-ineqqen? D le stress. Iwtal, d acu i t-ineqqen? D stress, d lxuf. Sɛan iwtal daɣen stress. Iwtal. Ad ttmettaten akken s 10 f ubrid. Akka. Sɛa akka ad mmten akken tmanya, 10. Ad d-kkren awal, d acu ad t-isxelɛen, ad d-iɛeddi wezrem, neɣ ad d-iɛeddi kra kan, ad tafeḍ ad iḥbes wul-nsen, ul-nsen fragile. Lɛebd daɣen-nni, ṭil tura ad temmet tmeṭṭut-ik lebɛid, neɣ walbeɛḍ temɣarin, amɣar-nni ad yernu kan akka 5 cchur, 6 cchur ad ikemmel. Acuɣer? Ulac zzhu, ulac lemwansa, ulac awal yettruḥu yettaɣal. Wallah, remarque-iɣ-tt tayi. Illa wakka. Neɣ amɣar, neɣ tamɣart, neɣ. Alors, iyyaw ad nemwanaset, iyyaw ad nemsedhut, iyyaw ad nettixret i les critiques-agi. Même les critiques, yeɛni d lɛali-tt. Parce que ad s-tiniḍ i yiwen, efk-iyi-d amger, akken ur k-d-ttakkeɣ ara. Azekka ad d-taɣeḍ sin. Même cwiṭuḥ-nni n diri, ad k-d-ixdem afud. Tella la critique i d-ibennun, tella tin i d-yetthuddun. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-icebbeḥ Rebbi, ncallah. Ad k-iɛuzz Rebbi. Allah, tiɣimit yid-k, aḥeqq Rebbi, ar d lemwansa tameqqrant, ar d tiẓudya, yerna ifka-yak Rebbi udem, Allah ibarek, d ucbiḥ, d urbiḥ. Ini-ak Rebbi sebḥanu, ma iḥubb yiwen, i s-ifk udem ad yettreqriq. Neɣ ad s-yefk lsan ḥlu. Neɣ ad s-yefk Rebbi afus. Ad k-iɛuzz Rebbi. Anki, wellah ara. Tura deg les commentaires ma ad ssufɣeɣ akka vidéo-inek, iba akk i ten-ssen ad k-dɛun s lxir. Allah ibarek. Ad k-yeḥrez Rebbi, ad k-tḥemmel merra. D awal lɛali. Mačči kan deg Lezzayer, deg Fransa, deg Marikan, deg l'internet ladɣa. Anɛam. C'est pour ça, yeɛni, i nebɣa ad nprofiti la technologie-ini. Zik ad yini yiwen awal, ad s-isel neɣ deg tejmaɛt, neɣ akka. Mi tura ttini awal, ad s-slen deg la Chine, deg Marikan, Kanada, d ṣṣeḥ. Nebɣa ad nprofiti l'occasion-ayi n la technologie, ad nessiweḍ lexbar i medden akk. D'abord, le bonheur, le bonheur-agi-nni, d lbenna n ddunit. Bac ad k-teɛjeb ddunit, ad tɛiceḍ, ad tegneḍ f yiwet tmeẓẓuɣt. D'abord, lḥaǧa tamezwarut akk ya d lqniɛa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ma tesɛiḍ lqniɛa, lɣaci tura merra ur sɛan ara lqniɛa. Lqniɛa, d win i d ssebba ur ttɛicen deg stress. Non, tsemma d acu d-ittawin ccwal d lqella n lqniɛa. Wakin ad d-rnuɣ iyuzaḍ, wakin ad d-rnuɣ tizizwa, wakin ad d-rnuɣ kra n lmal, wakin ad d-rnuɣ sswayeɛ n zzyada. Ad ixdem deg lkulij, ad irnu d amaṣut. Ma ad iɛyu, izmer ad iḥnucceg, izmer ad iɣli, izmer, am yiwen ixeddem d aṣeyyad. Umbeɛd, dduklen netta d mmi-s, ini-as: "A baba, ay d-tessekneḍ amek, yeɛni, amek i ḥeṣṣlen medden, amek i rebbḥen, amek i xeṣṣren, amek kada." Ini-as: "Iyyaɣ tura, ama ad nettpici, en même temps ad nehḍer." Ttpiciyen-d, iṭṭef-d xemsa iḥutiwen, isers-it akka. Ini-as: "Twalaḍ a mmi, wigi i d-ittwaṭṭfen akka. Amek i d-ttwaṭṭfen? F uɛebbuḍ-nsen i ttazzalen." Alors, f uɛebbuḍ-nsen, iɣleb-it uɛebbuḍ-nsen, ur ṭṭallen ara akk ma yesɛa kra ukruci, neɣ kra n l'hameçon, neɣ amek akka, c'est-à-dire, ma tesɛiḍ lqniɛa, illa ṭṭir ur tezmireḍ ad tt-id-teṭṭfeḍ. Ɣas ad s-txedmeḍ aɛeqqa uzemmur neɣ tawekka neɣ, mi yettḥadar. Lɛebd daɣen ur nettḥadar ara, ur nettmeyyiz ara, yettwaṭṭaf. Acuɣer i ččuren leḥbus? D ariski ttariskiyen. Acuɣer i ččuren sbiṭarat? Wa yettnaɣ, wa akka, wa f tlisa, wa yettcaraɛ, wa. Alors, ifka-yaɣ-d Ṛebbi 70 sna, neɣ 80 sna, neɣ 60 sna, kul yiwen acḥal i s-d-ifka Ṛebbi deg leɛmer-is, meqqar, ssers-asen ussan iṣebḥen, ussan imeɛnen, ussan iṣḍusayen, ussan ittwanasen, bac ad d-tafeḍ tafat ar zdat. Ma yella d acaraɛ ad tcaraɛeḍ medden, neɣ ad tekkateḍ medden, neɣ ad tiliḍ d aɛdaw n medden, d winna merra i d aɛdaw n Ṛebbi sebḥanu. Ad k-d-fkeɣ daɣen yiwet lḥaǧa f temɣer uɛebbuḍ. Par exemple, ad tazzaleḍ, ad tesɛuḍ lewzinat, neɣ ad d-taɣeḍ 20 ikumya, neɣ 20 les semis, neɣ lkiran, neɣ les entreprises. Wala bud akken i yella lxir i yella weɣbel. Les impôts, wa yečča-k, wa akka, wa icureɛ-ik, wa akka. Mi ged ma yella tessawareḍ ar deffir, akka am nekni. Aql-aɣ, acuɣer i qqaren yakan ad ččeɣ ticirrit, ad gneɣ tinegnit? Amek? Ad ččeɣ ticirrit, ticirrit-agi c'est un bouchon. D tacacit n uɛeqqub n luḍ. Acu? C'est une dose. Une petite dose. Am la dose-nni, tessit akkit. Cwiṭuḥ i tettawi tcacit ubelluḍ. Ini-ak ad ččeɣ ticirrit, ad gneɣ tinegnit. Ini-ak wala ad ččeɣ talqimt ay d-teḍfer tukimt. Illa ad d-tawiḍ asurdi n leḥram, neɣ asurdi n tejɛelt, neɣ asurdi n lekwaɣeḍ, ma ur tegganeḍ ara uḍan. Qqaren-ak iɣezzifit wuḍan, f idak yeḍruran, win inṭerren. Par exemple, tura ad d-fkeɣ un petit, ciṭuḥ l'exemple kan. Par exemple, am akken ad truḥeḍ, ad teffɣeḍ, ad d-treḍleḍ 100 000. Sehlen 100 000, anda tɛeddaḍ ad teddmeḍ. Surtout ma d argaz lɛali. Ɛedda lqahwa, ɛedda lǧameɛ, ɛedda lǧiran, ɛedda ar iḍulan, ad s-tiniḍ xuṣṣeɣ urgent 100 neɣ 200, akken d ayen isehlen, ayya, ayya, efk-as-d. Anda tɛeddaḍ ad t-id-tawiḍ. Ma yella amelyar, wara k-d-ifken akka amelyar. Win ma tiniḍ akken amelyar, akken ula d lecɣal n ddunit. Ma cwiṭuḥ ad tettḥewwiseḍ ad d-tawiḍ, ad tt-id-tawiḍ yerna ččeḍ. Ma yella aṭas ara i tmennaḍ, izmer lḥal ur tettfakkaḍ ara i wa tfukkeḍ. Akka, ẓer ma k-id-nḥerb, incallah, ṣaḥit. Tagi, yeɛni, tagi n lemḥibba, tagi n ṭṭmeɛ. Kulci qqen ar ṭṭmeɛ. Acu nehwa lɛebd ilaq ad iḍmeɛ deg Rebbi kan, ama d tazmert, ama d dderya, ama d sser Rebbi. Acuɣer i qqaren akkenni, ma k-iḥubb yiwen, akken ad ig Rebbi tɛaceḍ deg sser. Lṭufan ama ad d-ilal, qqaren-as ad ig Rebbi yewwi-d sseɛd deg twenza-s. Taqcict asmi ara tezweǧ, qqaren-as, voilà, ad s-iqwem Rebbi ussan-is. Yeɛni, ad d-teṣbeḥ akka deg dderya n tfamilt. Umbeɛd, d Rebbi sebḥanu i d-ireẓqen. Ini-ak ṭṭɛam Rebbi, win i d-ihda Rebbi. Ṭṭɛam yeɛni, d Rebbi i d-iheddun. Neɣ lḥaṣun yiwen yesɛa akka aṭarus neɣ aqjun neɣ aydi, yesɛa, ɛziz fell-as. Umbeɛd immut-as. Immut-as, ur yebɣi ara ad t-iḍeqqer kan akka malapropre. Iruḥ imeṭṭel-ik s tmeqbert. Anda meṭṭlen lɛibad i t-imeṭṭel. Umbeɛd taddart merra heddren, acuɣer ur yemɛin ara aqjun, imeṭṭel-it deg anda meṭṭlen yergazen d lxalat, d leḥram fell-as, d lɛib wihin, cektan ar sselṭan. Cektan ar sselṭan, iluɛa-yas-d, yenna-yas, "Ruḥ-d." Iruḥ-d, yenna-yas, "Zɛenni," yenna-yas, "d amṭal i tmeṭṭleḍ aqjun-ik sdaxel tmeqbert." Iḥkem fell-as ccṛeɛ, ad s-kksen aqerruy. Winna, bab uqjun-nni yeɛlem belli, wwin-as-d lexber belli ad t-nɣen. Ini-as, "A sidi sselṭan," ini-as, "ur yi-neqq ara ḥaca ma wwiɣ-ak-d tamacahut n uqjun-agi." Ini-as, "Uqbel ad immet, iwwi-yi-d Rebbi lemnam, d ssiyid ameqqran i d-ihedṛen, ini-as, aqjun-agi azekka ad immet, ma yehda-k Rebbi, ay ad tmeṭleḍ deg tmeqbert n lmumnin, yerna ad ddmeḍ 2 imelyan, ad tṣeddqeḍ kra i lmasakin, amur ameqqran, amelyun neɣ sin, efk-it i sselṭan n udewwar." Ikker-d sselṭan-nni, ini-as, "Menhu?" Ini-as, "Menhu?" Ini-as i uqjun-nni, "I wa ad t-nṣeddeq." Ini-as, "Aṣurdi-nni ad t-nefk i lewkil udewwar." Ini-as, "I uqjun-agi?" Ini-as, "D aqjun-nni yemmuten." Ini-as, "D aqjun-nni." Ini-as, "Ad yeɛfu Rebbi fell-as, la ilaha illallah." Isfuḥ idrimen-nni. I wagi mi qqaren iẓuran n lemḥibba ffɣen deg l'estomac. Iɛfa-yas. Yiwen daɣen yeswa, ur ɛniɣ ssamɛin, yeɛni swan akk lɣaci, nebɣa kan ad nidder, ad neqqar, wala bu nekkni tura s yinselmen-agi, netteffer. Ilaq ad d-thedreḍ ayen yellan kan. Ḥader kan iman-ik, tḥadreḍ lumma, tmeɛneḍ. Deg zzman n Ṛṛasul llan wid i itessen. Yeɛni. Acḥal qqaren-d Ɛumar ben Lxeṭṭab radiyallahu anhu, acḥal i yeswa bac iqqel-d ɣer Lislam. Yah. Meɛna d ṣṣuḥaba ameqqran. Twalaḍ? Swan. Acu lɛali win ittuben. Win ittuben, win iḥudren. Win ijerben abrid ur yessufuɣ ara, ad ini-ak am usafu, ad d-yerreɣ txenfuct-is, ad tt-id-terreḍ ar deffir. Mačči ad terqeḍ i wa tfukeḍ. Argaz d win i d-, neɣ yiwen iswa akkagini, umbeɛd yečča-d mliḥ. Ya les crevettes, ya lmecwi, ya lḥut, ya tikerciwin, ya buzluf. Iwweḍ-d ɛla ḥal ad d-yaweḍ axxam. Ḥacakum, ḥaca qderkum, iḍqer-d kullec. Iḍqer-d mačči d kra. Akken, yerna yeṭṭul, yettejɛuɛa, lḥaṣun. Awal sin akka, iṭṭal-d akka mliḥ, iwala-d aqjun d abstituḥ, d yiwen umcic. Tetten tiqeṭṭiḍin i d-yečča akkenni. Tfehmeḍ? Ṭṭal akka, ini-as, a Rebbi Sṭafa, ini-as, a Rebbi lfeḍl-ik meqqer, lumma-k tenṭer, aql-aɣ ur neẓri akk ma d targit, neɣ d ssekra, neɣ d ṣṣeḥ, neɣ d lekteb. Ini-as, ur cfiɣ ara, ččiɣ aqjun-agi d umcic. Yeɛni, saɛa, saɛa d lɛali, zik-nni ttɣiman ar lkanun, ttaḍsan, ttɣiman deg lǧameɛ, ttɣiman deg temɛemmert, nettruḥ ar lḥemmam, nettbeddil udmawen, nettbeddil timusniwin, tella ddehwat. Tura lɛibad ttḥewwisen ad slen i wawal lɛali, ulac-it. Awal ara k-isferḥen, neɣ ara k-iwansen, neɣ ara k-irznen akka, ulaḥedd. Deg wasmi d-nulfa le jetable-agi, kullec iruḥ akkenni. Yuḥal qqaren awal-agi, qqaren-ak laẓ isdakkal medden, tawat tferreq medden. D acu, zik-nni deg lgirra-nni taddart ad tt-bombardin, ad ruḥen ar taddart nnayeḍ bac ad mwanasen. Dabber ṭṭil kan tura asma ad tṣeddqeḍ lḥaǧa, ad k-ifrez Rebbi yiwen wergaz deg-k. Ad k-ifrez Rebbi tqewwiḍ, ɛlayeḍ, tcebḥeḍ, tesɛiḍ sser, tesɛiḍ leqder, ad tcerheḍ. Parce que txedmeḍ un geste, am win iẓullen taẓallit-nni lefjer. Ma yella d asmi ara txedmeḍ ayen diri, kečč i bedda ad tḥeqreḍ iman-ik. Ass-a d argaz am nekki, xedmeɣ ccɣel am wagi, c'est malheureux, c'est pour ça nettḥadar iman-nneɣ. Itteqqes wul-is iman-is, yettḥasab, yettɛaqab iman-is s iman-is. Bien sûr, parce que yella wayen lɛali deg ddunit, yella wayen diri. Yella ṭṭlam, tella tafat, yella usawen, yella ukessar, yella uyeffus, yella uzelmaḍ, yella mmi-s n leḥlal, yella mmi-s n leḥram, yella ccɣel lɛali, yella ccɣel n diri. Tusemma tayi tura d yiwet n tewwurt i d-nenna akken zgelli-na, d acu i d-ittawin le bonheur. Le bonheur. Lqanaɛa, tis snat d tayi daɣen. D tiẓudya-agi, d ṣṣfa. Mi ara txedmeḍ daɣen lxir i medden, i tḥussuḍ i le bonheur. Acḥal n tewwura i, acḥal n tewwura i yettawin, yeɛni, le bonheur i umdan win ibɣan. D ṣṣeḥ, akka, ayen yettcbiḥen lɛebd. Acuɣer, même Rebbi subḥanu, la nature, yeɛni, tefka-d les exemples, tura tizizwit. Tettrus f ayen ẓiden, f ayen inewwren, f ayen icebḥen, yerna deg wass lɛali, s aman izedganen, yerna tettak-d tamemt. Ṭṭil aferṭeṭṭu, itteffeɣ-d deg wass lɛali, ittrus f lwerd, ittrus f ayen zeddigen, yir-as ur d-itteffeɣ ara. Ṭṭil izi, amer ad d-netwayiḍ axxam, bien propre, s l'eau de javel, ad k-yini izi ur tettwaliḍ ara. Ikreh tezdi. Ikreh tezdi. Tezdi f lewsex. Akken ula d mmi-s n leḥram, ittḥibbi lefsad. Mmi-s n leḥlal yettḥibbi lemɛawna, yettḥibbi awal lɛali, aɣ-inhu Rebbi ar lxir, ad izdi Rebbi lxawa-nneɣ, ad ak-d-iniɣ aɣ-iǧɛel Rebbi am tsarut ittellayen tiwwura, aɣ-iǧɛel Rebbi am tafat ittḍewwin timura, wamma ddunit tettfaka, ulac ṣṣbeḥ ur nesɛi ara tameddit, ulac tameddit ur nesɛi ara ṣṣbeḥ, jmaɛ n win iɛerḍen lqut, yiwen wass ad iɛreḍ lmut, kullec yettfaka. Semḥ-iyi kan, Dda Lḥusin, akka f lmut, yeɛni, llan lɛibad ttaggaden-tt, maṭi almi sen-teqqel d lweswas. Llan nekkren-tt akk, ur sɛan ara akk leḥsab, ama xir, yeɛni, amdan amek yettwid ad d-ittmekti lmut? Ini-ak, lmut daɣenni, d ayen i yellan deg uɛebbuḍ-ik ara i d-itteffɣen. Ma txeddmeḍ ayen iṣelḥen, lḥayat-ik kamel, ttseddiqeḍ, ttɛecireḍ, ttsellikeḍ, tessefraḥeḍ, tettwanaseḍ, tesḍusayeḍ medden, tnehhuḍ medden, ad tḥusseḍ ula d Rebbi iḥubb-ik, ula d Rebbi iɛuzz-ik. Ansa tekkiḍ d tafat. Acuɣer i qqaren akkenni ad k-iǧɛel Rebbi am dderya n tsedda? Ar zdat d ṣṣifa, ar deffir d lhiba. Yerna d mmi-s n yizem. Acuɣer i qqaren akken d, yeɛni, ad k-iǧɛel Rebbi d itran ittcebbiḥen igenwan, ad k-iǧɛel Rebbi d ijeǧǧigen ittcebbiḥen igran. Ma yella d lɛali-k, ur tettaggadeḍ ara lmut. Yerna, samḥ-iyi, nettaggad merra lmut. Imagine-toi amer gi ulac lmut. C'est une catastrophe. Ad lmut merra i d aɣ-iṣṣren. Acuɣer akken tuṣṣra-s d akal? Ilaq ṭṭriɣ am lḥut, wa itettwa. Voilà. Ugar, ugar. Ḥaca tfuḥeḍ. Ayen i d-ixleq Rebbi merra d awḥed, d ayen i d-nejbed akken zgelli, ixleq-d Rebbi lmut yermi yeṣleḥ mliḥ, mliḥ. Ixleq-d Rebbi daɣ aɛebbuḍ-agi fi ttazzalen akka medden, wa yernu-d kra f lǧal aɛebbuḍ. Akken ur ttqaḍaɛeɣ ara, ad d-rnuɣ tagi, ad d-rnuɣ tihin, wa yettaker, wa yettazzal, wa akka, f lǧal, amergi ulac aɛebbuḍ. Ilaq tekrevi ddunit, amerru d amat, tessufɣeḍ-as nnefs. Ur tettedduḍ ara, ur tettazzaleḍ ara, ur txeddmeḍ ara. Ur tesnulfuḍ ara, ur txeddmeḍ ara. Ilaq daɣen ad yettudif lmut-nni kan, ad tettaraḍ kan ass-is, ur yettḥerrik ara. Yerna ilaq ad tɛelmeḍ belli lmakla d zzhu ameqqran. Qalma, lqut d ayen icebḥen, d ayen irebḥen. Nneɛma Rebbi d ayen issefraḥen. Kečč ma d-terseḍ ayen i tettḥibbiḍ. Seksu d taga, tkerciwin, neɣ d buzelluf, neɣ d les rougis, neɣ seksu d tɣeddiwt d uksum uberdi, neɣ d tabazit, neɣ d berkukes s texsayt, ad tettfewwiṛ tifelflin, zzit d ajdid, ama tɛeddiḍ ad teččeḍ, vraiment, Iṛumyen imi ssnen ad ččen, ttekksen les bretelles, fessin i tagest. Dilaté. Yerna ad xedmen aṭercun, parce que ɛeddan ar ccɣel. Tura iwweḍ-d lweqt, ad k-inin ad ččeɣ rapide kan. Un petit sandwich kan akka, lmergaz, neɣ čawerma, neɣ des tacos, neɣ ya lmakla am tẓallit. Ilaq ad s-tefkeḍ lqedder mliḥ, mliḥ. D wacu les plats i k-iɛeǧben kečč, a Dda Lḥusin, akka? Wagi. Les plats traditionnels neɣ widak n tura? Xaṭi, tagi c'est des questions faux. Ad k-d-iniɣ amek. Par exemple, am akken ad d-tiniḍ, wacu les couleurs i k-iɛeǧben? Les couleurs merra d lɛali-t. Acu nehwa, kul yiwen kan d acu i imenna. Umbeɛd lxeḍra, neɣ lfakya, merra d lɛali-t. Win ad k-inin d ifires axir wala tteffaḥ, neɣ ad k-inin d ddellaɛ axir wala afeqqus, iɣleḍ, d lɛali-t merra. Am les chanteurs-agi nesɛa akka. Yella yiwen ad k-yini di tmangellat akk i d lɛali. Ladɣa d tin iqqaren akken s teqbaylit, kul ṭṭɛam s lbenna-s, kul asɣar s ddexxan-is, kul lɛebd s uɣbel-is, umbeɛd lmakla, d'abord ilaq ad tbeddileḍ. Ɣas tettḥibbiḍ seksu tɣeddiwt d uɣelmi, d wagi ttḥibbiɣ, bac ad k-d-iniɣ, aksum umaɛiz, seksu tɣeddiwt. Ad tafeḍ ula d axxam, ad s-tḥusseḍ yettreqriq. Xaṭer maɛiz ad textir d acu ara yečč. A sidi, lameɛna ad teččeḍ yiwen wass yumayen, ad teɛyuḍ, ad teqqleḍ ar taga, ad teqqleḍ ar lleft, ad teqqleḍ ar berkukes, ad teqqleḍ ar yinat. Alors, ṭṭɛam Rebbi, win ihda Rebbi, yerna merra d lɛali-tent. Rrezq kan d rrezq. D rrezq. Diri, ad s-tiniḍ i nneɛma, diri-t. Ɣas tzemreḍ ad s-tiniḍ iwwa mliḥ, tzemreḍ ad s-tiniḍ zegzaw, tzemreḍ ad s-tiniḍ messus, mliḥ, mi ad s-tiniḍ diri-t, temmaṣakriḍ udem n Rebbi. Ya, netta yefka-yak-d llubyan, yefka-yak-d lbanan, yefka-yak-d ččina, ad s-tiniḍ diri-tt, ini-as ur tewwi ara mliḥ. Ini-as tewwa mliḥ. Ini-as ur tt-id-kkisen ara deg lweqt. Mi bac ad s-tiniḍ diri-tt, mal prononcé. Kul yiwen iḥemmel lmakla deg i d-ikker. Acuɣer nekkni nettḥibbi seksu, deg-s i d-nekker. Nettḥibbi tiɛesbanin, nettḥibbi akukam berkukes, nettḥibbi timqeṭṭeft, nettḥibbi aɣrum d ifelfel. Ad k-yečč urumi aɣrum d ifelfel. Alors nitni daɣen ttḥibbin rruz, ttḥibbin lmecwi, ttḥibbin rruti, ttḥibbin sauté, ttḥibbin la blanquette, ttḥibbin akuka merra, lḥut-agi akkit, acḥal les sortes. Lḥut kul yiwen amek i yettewway. Wa en sauce, wa au beurre noir, wa grillé, wa poêlé, wa meunière, wa au gratin, wa d lefwar. Ddunit nnayeḍ. Umani, ad ččeɣ deg restaurant les Chinois. Les Chinois. Nniɣ-as iya, nekk leɛmer ur kcimeɣ restaurant chinois. Nniɣ, qenɛeɣ mliḥ, mliḥ, ur yi-yeɛǧib ara. Tufiḍ wacu n lmakla. Acu? Kan akka. Nniɣ-as, la prochaine fois, ma lliɣ ḥettmen fell-i lḥal ad kecmeɣ restaurant chinois, ad ruḥeɣ qbel ad feṭreɣ deg restaurant n Lezzayer, ma ṛwiɣ, u ad ruḥeɣ imir ɣer din. D awal lɛali. Ur twulem ara akk. Aɣrum ur existi dinna. Teẓriḍ? Irden ulac. Ayo. Acu dinna kan akka i d Akka, d akeɛẓ kan. Teẓriḍ, d afliksi kan. Imusnawen, yeɛni, la santé, qqaren-d lmakla n tmura la Méditerranée, c'est le meilleur. C'est le meilleur. Iwacu? Nekkni nessexdam lxeḍra. Ad nruḥ tura seksu. Ad tafeḍ tedda-d din lxeḍra, lubya, lleft, ẓruḍiya. Taxsayt. Iddan d irden, awren, idda-d uksum. Tusemma varié. Yerna deg dinna Leqbayel, nessen, surtout tameṭṭut taqbaylit, tin icettan deg tmurt, tin yeɛni trinin deg tmurt, tesɛa lebḥayer, tesɛa iquran, tesɛa axxam akkagi, tesɛa lmal. Umbeɛd ad txedmeḍ ayen tamusni i lqut-ik. Ad k-d-fkeɣ tura yiwet la recette, même ad slen medden, même lxalat lɛali-yasen, ad ḥefḍent. Par exemple, tiɣiɣac, neɣ les blettes, les épinards. Tiɣiɣac-agi, taḥaluct. Tagi d-ttekksen akka deg tebḥirt. Alors, tuḥwaǧ tarast, ifelfel azeggaɣ, tiskert, lebṣel. Umbeɛd, ama ara tesfureḍ neɣ asma ad tt-id-teqluḍ seg uẓebbax, ama ara s-txedmeḍ lebṣel-nni n tɛeqqayt, aquran, lebṣel aquran, ur tettqewwam ara. Ilaq lebṣel deg ifer, ula d ifer-nni ad iddu. Par exemple, amer d acɣal ara tceɣleḍ, seksu d uksum, neɣ seksu d lmerqa, amer ad txedmeḍ i lmerqa-nni lebṣel-nni deg ifer, ur tettqewwam ara. Ilaq d lebṣel n tɛeqqayt. Ṭil tura, tihin tuḥwaǧ lebṣel deg ifer, tagi tuḥwaǧ lebṣel n tɛeqqayt. C'est-à-dire, mkul lqut, d acu i yuḥwaǧ comme épice, neɣ comme, akka am llubyan, l'haricot blanc, lɛades, llubya, lḥemmeẓ, pareil, les légumes secs. Ttḥibbin d leɛǧeb lkemmun. Le cumin n teskert. Parce que c'est un légume fade. Yettsemma, Llant leḥwayeǧ wulment-aɣ nesxelṭet, llant wulment-aɣ mačči d asxelṭ kan. C'est un chimiste cuisinier. Tamdint yettbin i yezwaren axir, neɣ xaṭi? Bien sûr, tamdint, bien sûr. Surtout widak iqerben lebḥer. Widak am Jijel, akka am Qsenṭina, akka am Blida, akka am Bufarik, akka am Cercal, akka am Wehran. Wala wid qerben, xedmen la soupe de poisson, la bouillabaisse, ttpiciyen, xedmen akkit akka. Umbeɛd tameṭṭut n yelli-s n taddart, tessiniḍ iwacu ur tezwireḍ ara deg uṭebbax n yelli-s n temdint, qqar-d ayen ur nella sɛan les épices, sɛan leḥwal, nekkni mačči kif kif, netta mačči d leḥwal, mačči. Wayi d lfen. D lfen. Ṭṭebx-agi d lfen. D aṣeḥfeḍ. Yella win as-tefkeḍ snat leḥwayeǧ, izmer ad ak-d-texdem lmakla ad tɣeẓ tiṭuḍan. Ṣaḥit. Illa wi tṛuḥ as-tefkeḍ aɛejmi, am akken d mirṭus i Akka. Rnun ifassen. Ad tt-id-nextem kan i yas walbeɛḍ akka temɛayin lɛali. Ahat wissen ad tweḥden medden, neɣ ad ḍsen medden, neɣ ad twensen medden, neɣ ad sɛun lbenna. Yiwen akkagini iffeɣ-d deg taddart, iruḥ ad isewweq akkagini ar ssuq. Iberdeɛ-d aserdun, ticwirin, tabarda, a sidi, ya Fettaḥ ya Ṛezzaq, rfed rebɛa, sers rebɛa. Ça veut dire, efk rebɛa di rebɛa. Iteddu, iteddu, iwweḍ ar yiwen umkan d aruci akka. Iquḍeɛ yiwen, err iman-is akka, yettqudur akka, iwehha-yas, ini-as, ma la ɣ-tawiḍ, a ɣ-tsellkeḍ, a k-isellek Rebbi, ini-as, aql-in lqella n ṣṣeḥḥa, lqella n lǧib. Ini-as, ali-d. Isuli-t-id ar deffir. Yebɣa ad t-isellek. Win yettselliken toujours, Rebbi issefraḥ-it. Ziɣ-nni win i d-irekben akken, ziɣ d mmi-s n leḥram. Idda kan akka 10 lmitrat n aɛsu, isuffeɣ-d tajenwitt, issenta-yas seg uberdi. Isseɣli-t-id lqaɛa, yerna iwet-it-id, yerna yekkes-as ṭṭezdam-is. Imi d-iɣli winna lqaɛa, iɣra-yas. Ini-as, i leɛnaya-k, raǧa ak-d-iniɣ awal kan. Ini-as, idrimen awi-ten, aserdun awi-t, ini-as, sel-iyi-d ad k-d-hedreɣ yiwen umeslay kan. Ini-as, ad k-d-iniɣ, ur ttɛawad ara akka i medden, ur qqar ara ɛerraɣ-t, yerna kkseɣ-as aserdun, yerna am akken xedmeɣ tafenṭazit. Ini-as, ur ttɛawad ara, susem. Ini-as, ma ulac, ad ifak lxir. Ṭil tura kečči, amar ad k-d-ḥkun wihin ɛerran-t dihin, dagi, ad k-d-ixdem yiwen stop ur tettawiḍ ara. C'est-à-dire, cchamayen warraw n leḥram. Ma d arraw n leḥlal, ssalayen-d lɛibad. Ṭil tura ma teqqimeḍ d lɛibad iṣelḥen, imeɛnen, icebḥen, irebḥen, ad k-id-refden. Ama teqqimeḍ d warraw n leḥram, ad k-ṣubben. Wallah, yiwen ɣur-neɣ dagi, ad neḥkem taḥkayt-agi kan d tabesṭuḥt, bac ad ɛelmen lɣaci, ad ttwarebban deg wayen iṣelḥen, deg wayen imeɛnen, deg wayen yesɛan, yeɛni tidet. Yiwen icerk d wayeḍ dduk. Teqqarem dduk? Un dock s trumit. Dock, c'est-à-dire d axxam n rrezq. Irden, timẓin, tazart, ibawen, lḥemmeẓ. Dduk, ça veut dire d lcommerce, les légumes secs. D ayen iqquren. D lɛelf. Lɛelf, ayen, même s trumit, dduk i s-qqaren, d isem deg trumit i t-id-kksen. Cerken, yiwen itteffeɣ s ukamyun, ittawi-d icekkaren n nneɛma, yiwen tistawin, taɛjart, ijili, lḥaṣun, ttesbiḥ, lḥaṣun, Ttɣiman akka tameddit, tameddit, ttqeṣṣiren, mezgen-d aɣrum, ittɣlay-d, yeɛni, d akermi akk ya. Walan aweṭṭuf, ittawi-d timẓin deg berra, iggar-itt-id ar lkumirs-nni-nsen, ar dduk-nni. Win n umeẓẓar, le contraire. Akkenni ass azekka, acḥal leɛwam, aweṭṭuf akk i tdewwer, keččmen-d akka. Yermi yiwen deg-sen iwweḍ leɛfu Rebbi, ar din akk ara naweḍ, ixlef-it-id mmi-s. Inehheṛ, umbeɛd mmi-s-nni ur yesɛi ara nniya. Saɛa, saɛa yetteffer akka, irennu zzyada, xedmeɣ-d aya d waya d lmaẓuṭ, netta mačči ḥaca annect-nni. De toute façon, irennu kra f kra. Yekker-d uxxam, ini-as ad iɛin Rebbi, ini-as xedmeɣ d baba-k, d tafamilt, ncallah ad nkemmel kan akka ussan. Iwala, yeqqim akka deg yiwen ubrid, iwala aweṭṭuf-nni d asuffeɣ i yessufuɣ. Ini-as, deg wasmi i cerkeɣ d baba-k, aweṭṭuf-agi ttwaliɣ akka, iggar-d ar daxel. Ini-as, tura, tɛedda ssmana-agi, rumarkiɣ aweṭṭuf-agi d asuffeɣ i yessufuɣ ar berra. Ini-as, iyya ad tt-nefru ass-a axir wala azekka. Acuɣer i k-qqaren lemnam-ik ɣ uxbar-ik? Amar ad d-irgagi wul-ik. Wala bu d lexbar. C'est les pressentiments. Amar ad d-yini kra uqerruy-ik. Ad k-yini la ar dinna, d aqerruy-iw. Ar irgagi d ul-iw. Ar urgaɣ yir targit. Ikcem-iyi ccek. Tigi merra d leɛṭaya n Rebbi. Lmal aɛeggun, lmal, ad d-rnuɣ la phrase-agi kan. Lmal aɛeggun. Anaɣ ur iɛlim ara belli d takerḍa. Mi ad yekcem akka ar tḥanut, ad d-yaker taɛeqqayt n ččina, ad d-irwel. Iẓra c'est interdit. Amcic deg uxxam. Ma tefkiḍ-as taqeddiṭ ad tt-yečč zdat-k. Mi ma yella, d takerḍa? D takerḍa ad irwel, ad irwel. I win imxellen, i win imxellen, ur yesɛi ara leɛqel. Meɛna ad d-ibedd akka deg tewwurt, ad k-yini, ma yi-d-tefkeḍ, yesɛa tagi qqaren-as d tikci n Rebbi. Uqbel ad tissineḍ ddunit, ad k-issken d acu d lɛali, d acu d iri, d acu i iwesxen, d acu i icebḥen. Umbeɛd ad tkemmleḍ leɛmer-ik aḥeppuḍ. Yenna-yak yiwen ixdem l'expérience n tweḍfin. Tweḍfin. Yenna-yak iẓra, ur cfiɣ ama ḥkiɣ-ak-tt-id yakan neɣ xaṭi. Xaṭi. Iwala-d isem-is, iddem, yenna-yas ad jerrbeɣ. Iddem-d akka lḥaǧa illa lmakla deg ufus-is, isers akka wezwaz ɣer lqaɛa. Taweṭṭuft tɛedda, mi tt-iẓra tetteddu, tɛedda-d zdat-s. Tṭall-it akkit akka ma la tettuci-t, neɣ telleɣ-it, neɣ tḥuss belli d lɛic d rrezq. Yenna-yak teǧǧa-t truḥ. Yenna-yak tazwara inwa zeɛma d ayen terwa neɣ. Aziɣ mi truḥ ad tessaweḍ lexber i yessetma-s. Ruḥ. I tweḍfin. I tweḍfin. Yenna-yak umbeɛd, iẓra-tt-id teddu f lebɛid kan. Teddu mačči iman-is. Tewwi-tt-id l'équipe. Nek iɛedda irfed awezwaz-nni, iddem-it. Nek widak-nni imir wwḍen-d, wwḍen-d imir, tezzin, tezzin, tezzin. Ur ufin wayra. Nek qqlen ruḥen. Qqlen. Tinna tegguma ad truḥ. Nek tinna teqqim. Tdewwir kan dinna. Nek iɛedda irra-yas-d awezwaz-nni. Ah, teṭṭef-it akka tufa d winna. Teqqel daɣen. Tenna-yasen. Teqqel daɣen ad sen-tini, nek win irfed-itt. Nek ixdem-as akken waḥed n tlata iberdan, nek wis tlata iberdan kan. Qqlent-d. Qqlent-d tweḍfin, ufant ulac kra ur kan, nek ɣlint, nek sbeččeččent. Nɣant-tt. Nɣant-tt. Tusemma skiddib. Teẓriḍ, nesɛa-d. Lḥayawan, akken temmil fawaḥ, yiɣ-d awal, yeɛni. Yeɛlem, yeɛlem s lɛali d ddunit, s tidet, d lekdeb. D awal lɛali, la nature ur tt-nefhim ara kan. Abrid iɛeddan, iḥka-yi-d yiwen d lqari. Inek azumi-agi, tura ttzumiyen akka s les caméras, inek kksen-t-id deg lbaz. Ziɣ-nni bac ad d-iwali lqaɛa, ilaq ad iɛelli waḥed 3, 4 kilomètres. Ziɣ deg lbeɛd i yettwali. Alli qrib ur yettwali ara. Ama ad d-iṣeyyed azrem, neɣ tayaziḍt, neɣ afrux, ilaq ad yali qbel. Ama ad d-iṭṭalay akken lqaɛa, yettwali-d. Ṭil tura, tagi mi d-tenniḍ zgelli f lexliqa, f uweḥḥed. Llan yifrax deg lebḥer, les pigeons icebḥanen. Ad ikcem ar waman, ad d-yawi aḥutiw, yernu yettazeg ara. Ad tkecmeḍ ar waman, ur tettazegeḍ ara. Ad Ṛebbi yesselḥuyen ddunit, ilaq ad neddu d ubrid n Ṛebbi. Qqaren-ak ur ttazzal, ur stehzay. Kra d Ṛebbi, kra d ddunit, kra d leɛnaya, ad tsellek ɛla xir akk, ncallah. Ad ken-icebbeḥ Ṛebbi, ncallah. Ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi d lemwasa-nwen akkit, ncallah. Ama neḍlem, astaɣfir Allah.